Tsawra ai nu wa ni yawng ngwipyaw nga myit ga. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC mungna kyik hkai magam dap kaw nna, shapoi ya nga ai KBC Nsen mungna online TV news lamang kaw nna hkap tau la ga ai law. Ndai lamang kaw na KBC ginjaw, ginwang, buga ni a bat lapran lu la ja ai shiga ni hpe ngai shi Hkang Ma Seng Lu Mai kaw nna tsang madun mat wa na re. Shawng nnan KBC ginjaw rung shiga ni hpe shalai ya na re. Basic Computer and Office Administration jung yu poi akyu hpyi hpawng galaw la lu sai shiga. KBC karum kahtau hte bungring sasana magam dap kaw nna woi awn hpaw ninghtan let sharin jahpat ya nga ai ningpawt ninghpang computer hpaji hte rung hparan hpareng hpaji Basic Computer and Office Administration Training jung yu poi hpe September 2 ya shani KBC Teaching Center na yang hta angwi apyaw galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Ndai Basic Computer and Office Administration sharin lamang gaw shaning shagu galaw nga ai program rai nna, sharin ladaw hpe shata lahkawng, shani shagu aten hpring sharin shara, n-gun hpring hpring, hkum ngau shagu computer hpra lang nna, ningpawt ninghpang hpaji hpe atsawm chye hkra sharin jahpat ya ai re lam sharin shara ni kaw nna chye lu ga ai. Ndai lamang hpe Finnish Refugee Council, FRC hte KBC HTD ni lata gindun let, ramma ni hpe shalat jahpan ai lamang re lam, KBC HTD hpa-awn shara Htawshe Lum Hkawng kaw nna chye lu ga ai. Ndai ningpawt ninghpang sharin hkaja da sai ni gaw, tinang a mare buga rung hkan ra ai hta hkan nna, ramma ni hpe jai lang taw nga sai re. Ndai Basic Computer and Office Administration sharin da sai jawng ma ni, madang tsaw ai hpaji de bai lahkam mayu yang mung, KBC HTD magam dap de ading tawk matup mahkai nna, lam tam ya mai ai re lam chye lu ai. Dai ning na jung yu shagrau lamang hta, KBC Shangwang kata na jawng ma marai 39 tup sharin awng pru la lu sai lam matut chye lu ga ai. KBC Lunghpyi Hku Sasana Htingnu ap lamang galaw la lu sai shiga, ndai shiga ni hpe Maran Naw Di Awng hku nna shalai ya na re. KBC ginjaw kabu gara shiga hte sasana magam dap kaw nna woi awn let gaw gap da sai KBC Lunghpyi Hkung Sasana Htingnu kaba ap hkap la ai lamang hpe 2025 ning September 4 ya shani kabu gara galaw la lu sai. KBC Lunghpyi Hkung Sasana gaw KBC EC kasa hte hpung shawa kaw nna myit hkrum dawdan ai shi ning masing hte maren, Chihpwi ginwang, buga hpung law law de na nu wa ramma hte ma kaji ni hpe Hkristu hta hkum dingnum rawt jat galu kaba wa hkra, woi awn sharin achyin zinlum ai shaning galu sasana masing rai nga ai. Ndai KBC Lunghpyi Hkung Sasana hpe 2020, 2030, shi ning laman, KBC hpung masha ni a sasana magam bungli kaba hku nna, ginwang buga hpung ni myit hkrum man rum let galaw nga ai sasana kaba rai nga ai. KBC Lunghpyi Hkung Sasana Htingnu galaw gaw gap ai a yaw shada ai lam gaw, sasana galaw nga ai ginwang, buga ni, sasana ginra de sa ai ten, wa du hkring sa, Chihpwi ginwang hpung masha ni hku nna, hkum dingnum sharin ginra hte KBC a labau shang sasana Htingnu masat dingsat hku nna gaw gap ai re lam chye lu ai. KBC Lunghpyi Hkung Sasana Htingnu ap hkap la ai lam sha naw galaw ai, lam shagu zep zi n ngut n kre lu shi ai rai tim, ndai laman mai jai lang hpang sai. Dingshawn shang chyeju shakawn akyu hpyi hpawng kaba hpe du na 2026 ning January shata hta ginwang shagu Sending Churches, KBC ningbaw ningla ni, Chihpwi ginwang buga hpung shagu de na hpung masha ni shang lawm ai hte wu wu di di galaw na re lam, KBC kabu gara shiga hte sasana magam dap hpaw awn, Rev. Doctor Sumlut Gammaw tsun ai kaw nna chye lu ai. Ndai sasana Htingnu ap ai lamang hta, KBC ginjaw magam gun ni, Chihpwi ginwang magam gun ni, ginwang kata buga hpung amu madu ni shang lawm ai hte, sasana htingnu ap hkap la ai lamang hpe angwi apyaw kabu gara galaw la lu sai lam matut chye lu ga ai. Women Empowerment sharin hpawng shiga. KBC num magam dap kaw nna woi awn galaw ai Women Empowerment sharin hpawng hpe September praw 4 hte 5 ya laman, KBC Ginjaw Rung hta angwi apyaw galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Ndai sharin hpawng galaw ai a yaw shada lam hte shawng lam hta galaw sa wa na lam ni hpe, KBC num magam dap hpaw awn, Sara Num Lahpai Nam Tawm tsun ai gaw, Ndai hkying ten ladaw hta e, anhte a ginra ni hta ma e, tsin-yam amyu myu kata kaw e, anhte kanu num ni magam bungli hpe mung awng dang hkra woi awn taw nga ra ai. Dai majaw, mabyin masa hta hkan nna, num ningbaw ningla ni a atsam hpe shajat ya na matu e, anhte woi awn nga ai uhpung uhpawng a mayak manghkang ni hpe hparan hpareng lu na matu, anhte woi awn sa wa ai uhpung uhpawng hta byin nga ai masa kata kaw e, anhte mung magam bungli ni hpe awng dang hkra woi awn galaw lu na matu yaw shada let, ndai Women Empowerment Training hpe e lahkawng ya galaw ai lam re ai, ngu na tsun mayu hku re. Dai na, anhte ya matut nna, anhte a ginra ni hta atsam ningja hpring hpring hte, num ningbaw ningla ni tinang ang ai shara kaw magam bungli hpe tang du hkra woi awn sa wa lu na matu, anhte myit mada let, ndai magam bungli hpe woi galaw ai lam rai nga ai. KBC tsi rung hpaw sa wa lu na ahkang jaw, green board sharawt ai shiga. KBC tsi rung hpaw sa wa lu na ahkang jaw, green board sharawt ai akyu hpyi hpawng galaw la lu sai lam hte, tsi rung kaba hpe lawan ai hku hpaw hpang sa wa na lam hpe, KBC shamai sat sai sasana magam dap hpaw awn, Rev. Zinwa Zau Lawn tsun ai gaw, Anhte KBC tsi rung Myitkyina hpe e, 2022 kaw na gaw gap hpang wa ai hpung shawa ni, KBC EC kasa kaw na dawdan di na gaw gap hpang wa ai yawng chye chyalu re ai, ngut kre wa mahka kaw e, anhte 2024 September shata 24 ya shani kaw e, anhte hpe e ndai lahta de naw tang madun da majaw, gaw gap ai magam bungli hpe naw hkring na matu nga na, mung up ai ni hku nna matsun wa hte maren anhte magam bungli ni yawng hpe hkring sa da hpe, tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng chye chyalu re ai. Dai hta e ya ndai 2025 September 3 ya shani gaw anhte ndai gaw gap ahkaw ahkang laika pa hte ndai green board e, ndau pyen dau laika pa hpe e, mungdaw ndai up hkang ai ni, asuya ni, municipal ni hku na ahkang jaw ai hte anhte hkap la lu sai. Bai gaw gap na tsi rung hpe e, matut na galaw sa wa na matu ahkang hpe e bai lu la sai re, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Dai green board hpe e, dai ni gaw KBC amu madu woi awn ai hte, anhte BOI malawm ni, bai na anhte KBC a magam gun ni, tsi rung magam gun ni hte akyu hpyi nna, dai pyen dau sharawt ai magam bungli ni hpe e, dai ni kaw na kalang mi bai ninggam shatsaw na anhte shangut shakre sa wa na matu kyu hpyi ap ai lam hpe galaw lu sai re. Bai nna, ndai tsi rung hpe e, anhte 2026 January shata hta e htingshawn shang lu hkra, gaw gap ai magam bungli hte ndai hkyen lajang ai magam bungli ni gawng kri wa na matu mahkyen ni mahkra hpe e, ndai December du hkra ngu di na anhte hpaji jaw uhpung uhpawng ni, magam bungli shang galaw nga ai ni hte yawng jahkrup na, galaw sa wa na matu mung, Karai Kasang kaw kyu hpyi ap nna anhte hkyen nga sai re. Dai hta e, ya tsawra ai nu wa hpung masha ni hpang de e, kyu hpyi n-gun hte rau, ja gumhpraw n-gun ma anhte law law gaw n rai sai naw ra ai, dai hpe KBC EC hte kasa kaw na ahkang jaw da ai hte maren, ndai hkam hpum ni hpe e naw hkap la nga ga ai, naw mai bang ai, hkam hpum langai mi gaw sen 800 i, marai langai mi sen 800 kaw na mai bang ai, law law ma mai la ai i, dai hku nga ai, akri akrai hpe chyawm anhte bai shada da bai rung de bai san hkat ai hku nna, sa bang ai shara ni hpe mung anhte yawng chye chyalu re majaw, KBC rung de, tsi rung de e, n-gun naw jawm dat lawm marit, akyu naw jawm hpyi ya marit, ngu de na hkungga lara ga saw dat ai, chyeju kaba sai. Ya jeng kaw na ginwang shiga ni hpe shalai ya na re. Hkawngji sharin shara dai sharin bawng galaw la lu sai shiga, ndai shiga hpe Hpa Brang Seng Ja hku nna shalai ya na re. Myitkyina ginwang num komiti kaw nna woi awn galaw ai hkawngji sharin shara dai Training of Trainer sharin hpawng hpe August shata 24 kaw nna 29 ya shani du hkra MKBA rung Hkristan gawk nu hta angwi apyaw galaw la lu sai lam shiga na lu ai. Ndai sharin lamang hta Myitkyina ginwang kata buga hkun na marai 53 sa du sharin hkam la ai hte, angwi apyaw galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Sharin hpawng galaw ai a yaw shada lam hpe MKBA num hpa-awn sara num Sau Lang Dingmyaw tsun ai gaw, Myitkyina ginwang num komiti kaw na woi awn let, hkawngji shayi numsha ni hpe sharin jahpat lu na matu, hkawngji sharin shara tai Training of Trainer sharin hpawng hpe e, August shata 24 kaw na 29, 2025 ya laman hta e galaw la lu sai. Ndai sharin hpawng a yaw shada lam gaw, shayi numsha hkawngji ni, Karai Kasang a man hta e makam pri dung nna, sari rawng ningja hpring nga lu na matu, yaw shada ai lam re. KBC num magam dap kaw nna mung, shayi hkawngji ni hpe sharin ai lam, woi awn jasat sa wa ai hta, anhte Myitkyina ginwang kata hta mung, buga shagu na dat kasa ni kaw nna, shayi numsha hkawngji ni hpe, num komiti, num ni sharin u ga, nga nna myit hkrum shagrin da ya sai hte maren, anhte Myitkyina ginwang num komiti ni kaw nna, ndai magam bungli hpe e galaw la lu sai lam rai nga ai. Shiga ni hpe shalai ya ngut sai. KBC Ginjaw Rung, magam dap, ginwang, buga ni a shamu shamawt nga ai, laklai ai lamang ni hpe online TV shiga hku nna matut shapoi ya na ga ai. KBC Nsen Muna Online TV News lamang hpe hpaji jaw mayu ai lam nga ai rai yang, page chat box hte hpung ni hta ajing tawk hpaji jaw la mai ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.